Loron di'ak no loron solok ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fila fali ho ha'u Câncio Ximenes iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ba loron ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste, ka iha Timor-Leste. Iha ne'e, ita sei ko'alia liu kona-ba eskritór foin-sa'e ida, no mós hanesan dosente iha Institutu Superiór Filozofia no Teolojia, ka ISFIT, Dom Jaime Garcia Goulart Fatumeta, sei ko'alia liu kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste. Atu hatene kle'an liután asuntu ida-ne'e, daudaun ne'e hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, eskritór Elido Augusto Guterres. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Ya, obrigadu ba konvite. Hanesan eskritór foin-sa'e ida ne'ebé iha ona esperiénsia hakerek, liuliu hakerek ona livru lubuk ida, livru dahuluk ka la daruak nian, ko'alia hakerek kona-ba ho dalen Indonézia, ho títulu Suara di Balik Kaca, Indonézia nian ida tan, ne'e sientífiku uitoan kona-ba polítika berdarah Timor-Leste, no hakerek mós literatura iha Indonézia, ohin ha'u temi antes ona, livru literatura, liuliu kona-ba antolojia istória badak ka cerpen no poezia, ida ho títulu Lalehan Tanis, no agora daudaun iha prosesu imprime hotu ona livru foun ida ne'ebé ita-boot hakerek ho ita-boot nia kolega frater ida ho nia títulu Knananuk Moris Nian ka iha dalen Indonézia dehan Nyanyian Kehidupan. Ya. So, liga ba tópiku ohin loron nian kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste. Ita-boot nu'udar eskritór ida ne'ebé hakerek livru lubuk ida ona. Bele haktuir ka esplika uitoan, antes hakerek livru, ita fila fali ba ita-boot nia otas labarik nian. Karik iha otas labarik, ita-boot iha ona mehi atu sai hakerek-na'in, hanesan agora daudaun. Di'ak, obrigadu. Primeiru, ezemplu, termu literatura, ne'e? Mai husi lian latin, literatura. Signifika ema ne'ebé estuda. Maibé liga liu ba estuda hakerek, lee no sura. Entaun, literatura signifika ema ne'ebé iha abilidade hatene lee, hakerek, sura, i ikus liu nia hatene analiza, i halo krítiku ba testu ne'ebé nia lee. Maibé iha mudansa agora, kan, iha termu literatura ne'e, iha nia mudansa signifika. Agora, sékulu 21, iha ona literasi dijitál, transliterasi, no seluk-seluk tan. Ne'e jornalista sira mak hatene liu. Agora liga liu ba ha'u-nia vida ki'ikoan. Ha'u foho-oan, moris iha família ne'ebé simples. Komu ha'u-nia apá ne'e mestre, i nia kria ambiente ida ne'ebé ha'u halo tuir nia. Ha'u-nia apá gosta hakerek, ha'u-nia apá. Entaun ha'u mós halo tuir. Ha'u primeiru desde SMP to'o SMA ha'u hakerek ona. Hakerek istória. Ha'u hakerek. I buat ida ne'ebé halo interesante liu bainhira ha'u tama eskola sekundáriu, SMA ka Ave Maria Suai. Ne'e ami-nia mestre ne'ebé hanorin ami língua Indonézia. Indonézia. Ne'e treinu ami atu hakerek. Treinu oinsá? Hakerek istória. Liuliu cerpen ho istória ita-nia esperiénsia. Entaun, nia fó traballu sira, ami hakerek ami-nia vida moris ho buat sira. Ha'u husi ne'e, toman ida ne'ebé ha'u-nia apá kuda, ha'u baibain haree, ha'u implementa ne'ebá. Entaun, neineik-neineik, ha'u na'in la sente katak ha'u iha abilidade atu hakerek. Depois de remata be sekundáriu, ha'u tama semináriu. Ya, semináriu Claretiano. Ami formasaun tinan ida iha Timor. Ami loron-loron hakerek. Amu Augusto Campos, ema Likisá, ami-nia formadór. Loron-loron haruka ami hakerek. Hakerek saida de'it? Reflesaun. Kalan-kalan hakerek reflesaun. Mínimu ne'e nia hahú primeiru ho parágrafu ida. Loron semana tuirmai, sai parágrafu rua. Depois tuirmai pájina ida. Hanesan ne'e to'o tinan ida. Momentu ne'e ami na'in-sia. Ikus mai pasa ba Kupang ne'e ami na'in-lima de'it. Hatoman ida-ne'e beibeik, beibeik. Ha'u haree buat hakerek ne'e di'ak ida. Hakerek ne'e di'ak ida. Entaun, iha desde 2009, iha semináriu, amu sira haruka ami hahú hakerek diáriu. Diáriu, atividade loroloron nian. Atividade loroloron nian. Saida mak ita sente hakerek. To'o se iha Kupang mós ami hakerek beibeik. Tanba até agora, ha'u husi diáriu, ha'u hakerek kona-ba istória barak. Komu iha Claretiano ne'e, sira iha klase extra iha semináriu, oinsá atu hakerek. Komputadór, ho múzika, buat sira iha. Entaun ha'u gosta hakerek. Entaun ha'u husi ne'ebá, ami kria grupu. Nia grupu be literatura ami hanaran Sacra Verba. Sacra Verba, ne'e foti husi dalen saida, língua saida? Língua latim. Ne'e ha'u hamutuk ho amu, agora nia amu ona. Amu Herman Bataoan, agora nia tugas hela Lotoe. Ami mak kria buat ida-ne'e. Ha'u husi ne'e ami ha'u hakerek beibeik. Liuliu momentu ha'u husi ne'ebá, ha'u laran monu ba literatura. Sastra ne'e. Entaun ha'u tuir kompetisaun iha eskola. Iha seminarista. Entaun iha momentu ne'ebá 2006, não, 2009, ita-boot bá ne'ebá? Ba 14. Ne'e ha'u tuir kompetisaun iha eskola. Aí, pernah sai primeiru lugar, hakerek istória barak ne'e. Ne'e kompetitór husi ne'ebé-ne'ebé? Ne'e iha Unika. Unika Kupang, Universidade Católica Kupang. Entaun iha internal fakuldade mós iha, bá to'o be universidade mós iha. Ha'u tuir momentu ne'ebá, hetan primeiru lugar. Ha'u husi ne'e gosta hakerek beibeik. To'o husi ne'ebá mak ha'u publika livru primeiru ne'e, ho títulu ne'e Suara Hati. Goresan Jemari Hati. Goresan Jemari Hati. Ne'e sei, ne'e ha'u-nia obra primeiru. Sei seminarista. 2016. Oke, orsida ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba ita-boot nia atividade oinsá aprende hakerek, no oinsá to'o ikus bele hakerek livru primeiru ne'ebé ita-boot ohin dehan Goresan Hati. Ha'u hakarak fila fali ba kotuk uitoan, ita-boot ohin mensiona katak inspirasaun primeiru ne'ebé ita-boot hetan no dudu ita-boot nia mehi hakarak hakerek no sai eskritór ne'e husi ita-boot ninia aman rasik tanba nia edukadór ou manorin ida. So, iha momentu ne'ebá, la hanesan ho agora nian, situasaun la hanesan. Komputadór la iha, livrus dala ruma susar atu hetan. Ita-boot bele esplika uitoan, sá maneira mak ita-boot nia aman hanorin, iha momentu sei otas ki'ikoan, wainhira hahú atu hakerek? Primeiru buat ne'ebé ha'u sei hanoin, buat simples ida. Oinsá ha'u-nia apá hakerek karta. Uluk kan la iha mensajen. Mas hakerek ho liman, ho lapizeira, la'ós ho komputadór. Ho lapizeira. Mesin ketik oan ida iha, uluk manuál ne'e. Maibé ha'u sempre haree nia hakerek karta. Nia hakerek karta ba amu sira. Nia hakerek karta ba nia kolega sira. Ha'u haree. I buat ida ne'ebé, depois de ha'u publika ha'u-nia livru, ha'u-nia apá konta, ne'e ha'u sei ki'ik. Ha'u-nia apá ne'e iha problema. Ha'u-nia apá ne'e ema fo'er mós playboy mak ne'e uluk. Iha problema to'o tribunál. Foho oan sé mak atu ajuda. Entaun loron-loron nia hakerek nia liafuan ne'e ba defeza iha tribunál. Ha'u bainhira ha'u sei boot, ha'u sei hetan buat ne'e. Ha'u husi ne'e buat ne'e di'ak. Depois além ha'u haree ha'u-nia apá hakerek, iha mós be livru. Livru saida, sá livru? Livru matéria be eskola nian. Liuliu kona-ba be IPA, ilmu pengetahuan alam uluk ne'e. IPA. Ha'u-nia apá kan haree fízika, ha'u matemátika. Ha'u haree beibeik. Ha'u haree tuir. Iha loron ida ha'u-nia apá haruka ha'u hakerek karta ba ha'u-nia ama boot iha Atambua. Hakerek ho? Hakerek ho liman. Ho liman. Lapizeira. Ha'u hakerek tiha to'o parágrafu rua, tolu ha'u la hatene, ha'u atu ko'alia saida. Ha'u-nia apá dehan, ó hakerek de'it saida mak ó hanoin. Ó atu ko'alia saida ba ó-nia ama boot, ó hakerek. Mas labele. Oh, ha'u hanesan ha'u-nia apá mak hakerek, ha'u hakerek tuir. Ida-ne'e buat ki'ikoan ida. Ne'e hahú, buat ne'ebé hahú motiva para atu hakerek. Ya, buat ki'ikoan ida maibé ha'u sente. Agora hanesan ne'e ita hanoin fali, iha nia valór. Momentu ne'ebá ita la sente katak ida-ne'e iha nia valór. Agora ha'u sente, husi buat ki'ikoan ne'e mak dudu ita atu haruka mundu hakerek. Iha momentu ne'ebá hakerek tiha, iha salam-salam uluk ne'e kan. Salam ba biin hanesan ne'e, tau tiha foto. I buat ki'ikoan ida tan ne'ebé ha'u-nia primu. Ne'e ami sei SD. Ami iha Timor ona, sira sei iha Indonézia. Ha'u-nia karta hakerek ona. Agora ha'u-nia primu nian, nia atu hakerek karta nia apá, tanba nia apá iha Indonézia. Nia iha Fatululik. Agora ha'u-nia apá husu. Ó atu be hakerek, husu saida ba ó-nia apá? Ha'u hakarak hola sepeda. Husu apá halo sepeda. Ha'u-nia apá dehan, entaun ó hakerek karta. Nia hakerek karta singkat de'it. Surat hosi Maritu, hola sepeda. Badak de'it. Badak de'it. Ha'u sente, aneh. Ida-ne'e di'ak liu duké ha'u-nian, ha'u sente. Ninia konteúdu saida nia ko'alia ne'e loos. Surat hosi Maritu sosa sepeda. Ele duni nia konteúdu hakerek ba ferik oinsá? Konteúdu loos. Ha'u-nia konteúdu ha'u hanoin hanesan ne'e, hanesan ne'e, ha'u-nia ama boot, kumprimentus ba biin, hanesan ne'e. Ha'u to'o parágrafu la to'o, ha'u-nia hotu ona liafuan. Mas iha momentu ne'ebá, la hanesan ohin loron, dijitál, dijitalizasaun. Bainhira hakerek, delete fali iha komputadór. Difisil ka lae momentu ne'ebá hakerek ho liman, depois kuandu sala, halo saida? Hakerek ho lapizeira, liman. Ha'u sei hanoin, maun Kánsiu. Parese surat ne'e sei iha. Ha'u sempre rai, ha'u-nia apá, sempre rai. Ha'u hakerek uluk ho lapis. Depois tiha salin fali. Ha'u salin dala tolu. Surat ne'e ha'u salin dala tolu. Padahal pájina ida de'it. Parágrafu ida ha'u mak hakerek, seluk ha'u-nia apá mak hakerek. Ha'u salin dala tolu. Hakerek sala uitoan, ulang fali. Sala uitoan, ulang fali. Lembra fila fali iha tempu labarik. Kuandu hakerek hanesan sente kole ka lae? Momentu ne'ebá, ba fali labarik nian. Ha'u la hatene. Só ke kalan depois be haree sala ha'u hakerek. Momentu ne'e kan televizaun la iha, listrik la iha. Telefone la iha. Ida-ne'e sai, parese ida-ne'e sai hanesan ami-nia be. Ya, halimar tempu ne'ebá. Satan Fatululik. Hakerek hanesan buat halimar ida. Satan Fatululik. Dook husi sidade? Foho Taro mak nia huu. La iha listrik momentu ne'ebá. La iha sinyal. La iha telefone, la iha buat hotu-hotu. Ami sei uza buat ida uluk ha'u-nia avó. Ami sei uza be kami ne'e. Sunu. Ahi badut. Ha. Kami ahi badut. Tau iha be ne'e, depois sunu. Ida-ne'e. Tradisionál, lampu tradisionál. Maibé la hatene, momentu ne'e gosta de'it. Mas uza lampu ida-ne'e, depois hakerek no estuda. Hakerek ida-ne'e. Uza lampu ida-ne'e. Ha'u-nia apá, ami mai husi Atambua, osan la iha. Atu uza saida? Uma de'it kuak-kuak, udan bee tun, no atu sosa bee oinsá. Kondisaun hanesan ne'e. Maibé ida-ne'e hanesan be inspirasaun ida, hanesan inspirasaun, no mós hanesan motivasaun ida. Ne'ebé kuda nani husi ita-boot ninia neon, to'o agora sai eskritór. Ita-boot bele husi hakerek, husi literatura, hakerek sientífiku, livru kona-ba Timor-Leste, polítika Timor-Leste ba dada ne'e, sientífiku uitoan. Ita-boot ohin dehan gosta liu kona-ba literatura sastra. Tanba ita-boot iha ona provas, livru lubuk ida, istória badak, depois antolojia poezia. Liga fali ba ita-nia tópiku ohin, agora, nu'udar manorin, nu'udar dosente, ne'e. Oinsá ita-boot ninia perspetiva kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste daudaun iha era dijitalizasaun ida-ne'e? Di'ak, ohin ha'u, iha inísiu ha'u dehan ona katak definisaun literasia ne'e iha nia mudansa. Tempu uluk no agora la hanesan. Sá tan sékulu 21, ita hasoru mudansa teknolojia hosi 4.1, agora to'o 5.0. 1.0 to'o 5.0. Ema, ha'u ko'alia ona kona-ba literasia dijitál. Tanba saida? Mudansa teknolojia loke buat hotu para ema atu asesu. Agora, se iha tempu ida hanesan ne'e, buat literasia ne'e importante ka lae? Importante tebes. Importante tebes. Tanba saida? Se ita haree, ha'u horikalan bainhira maun telefone, ha'u lee artigu balu. Peskiza balu ne'ebé hatudu katak iha Timor-Leste, ita-nia primeiru anu to'o terseiru anu, maioria seidauk hatene lee no hakerek. Ha'u la hatene peskiza ne'e loos mak ne'e ka. Mas ha'u fiar katak loos. Ha'u fiar loos. Ida-ne'e signifika ita ladún tau importánsia ba literasia. Maibé depois ha'u haree katak atu rezolve problema ne'e oinsá, hahú husi uma laran. Edukasaun hahú husi uma laran. Hahú husi uma laran. Família tenke kuda be mentalidade lee no hakerek iha nia be oan. Ha'u uluk sei primeiru anu, ha'u la tuir TK. Ha'u eskola lalais liu. Indonézia nia tempu TK la iha, ladún iha. Ema ne'ebé hahú, hanorin ha'u lee no hakerek, ha'u-nia amá ho ha'u-nia viziñu. Ha'u seidauk tama eskola, ha'u hatene ona ba, be, bi, bo, bu. Soma letra haat ha'u lee hatene ona. Mas agora lae. Inklui ha'u-nia alin. Uluk segundu anu, seidauk hatene be lee. Ne'e problema iha ne'ebé? Sé mak sala? Mestre ka alunu? Ka inan-aman? Inan-aman. Ne'e hanesan ne'e mós to'o impaktu ba ita-nia kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Agora, edukasaun, kualidade edukasaun ema hotu-hotu hatene katak ladún di'ak. Barak hanesan ne'e. Keta dehan de'it be estudante sira mak seidauk hatene hakerek no lee ho di'ak. Dala ruma ami be hanorin-na'in sira-ne'e mós. Hanorin-na'in, dosente, profesór, doutór. Dala ruma ulun moras uitoan. Ne'e ita onestu de'it, labele. Ida hanesan ne'e sé mak sala? Governu mak nia sistema la di'ak ka ita? Maibé ida-ne'e ha'u-nia analiza pesoál. Ita-nia hakat atu dezenvolve literasia, ne'e ita ne'e la marka pasu. Marka pasu. Tanba ha'u hanoin problema língua. Ba ha'u pesoál. Ohin literatura ne'e liga liu ho ema ne'ebé estuda, nia sentidu, ho hakerek, lee, tenke lee sura barak. Agora, nia sentidu hanesan nia ho buat língua ne'e labele haketak malu, literasia. Sira na'in-rua ne'e hanesan osan ne'ebé oin kotuk, la'o hamutuk. Ou ain rua. Ne'ebé tenke la'o seiring sejalan. Iya, iya, balansu. Agora ita-nia problema língua, ain sorin kleuk, ita atu duni ema oinsá? Ita atu hanorin labarik lee no hakerek. Língua Tetun de'it iha problema. Sira atu tuir INL, DIT ka, Tetun Krer. Igreja nian ka? Tetun nia versaun lubuk ida. Ya, ulun moras. Depois língua portugés. Ha'u fiar katak ha'u de'it la hatene portugés. Ha'u komprende, mas la hatene ko'alia. Ha'u fiar katak estudante maioria 80% mós hanesan ha'u. Agora ó atu ha'u suni hakerek oinsá? Língua Tetun de'it ne'ebé ko'alia loron-loron. Ha'u hakerek parágrafu rua tolu ita ulun moras. Sei la toman. Sá tan língua seluk. Sá tan língua portugés ne'ebé, ou língua seluk ne'ebé ita la hatene ho di'ak. Ne'e ita bosok malu barak. Interesante. Ohin ita-boot dehan literasia ne'e servisu ho língua. Ita-boot hateten katak iha estudante barak maka to'o primeiru anu, dala ruma lee mós Seidauk hatene, la'ós la hatene. Seidauk hatene lee. So, tuir ita-boot nia ókulu, nia matan rasik, oinsá maka ita bele dezenvolve literasia ne'e bele buras iha Timor? Ha'u hanoin primeiru, muda mentalidade. Sé mak muda? Termu primeiru muda mentalidade. Pergunta sé, sé mak muda? Ha'u hosi manorin sira, manorin-na'in. Mestre, mestra, dosente sira mak muda, kria ambiente tiha, muda mentalidade estudante nian. Se hanesan ne'e, tenke mestre, mestra, dosente sira hatudu ezemplu. Para sira bele tuir. Ezemplu, ha'u dosente, ha'u husu be ha'u-nia estudante, hakerek hanesan ne'e, hanesan ne'e, hakerek. Sá nunka hakerek? Entaun oinsá, literasia ita-nia ba oin oinsá? Susar. Entaun muda mentalidade, autór muda mentalidade, manorin. Mestre, mestra, dosente. Depois Ministru Edukasaun, Ensinu Superiór. Buka sistema ne'ebé di'ak. Fó formasaun pedagójika. Fó kursu buat sira intensivu. Iha ISFIT ami halo ida-ne'e. ISFIT ami halo hanesan ne'e. Komesa halo ona para atu dezenvolve literasia. Ami provoka estudante sira hakerek artigu. Rezultadu ne'e livru primeiru ida-ne'e. Filozofia Polítika i Étika, ne'e estudante mak hakerek. Ne'e la'ós dosente. Ne'e tanba iha obrigasaun husi Iha obrigasaun husi dosente sira. Imi hakerek. Depois ita suporta i haree tuir. Orienta neineik, neineik. Susar, maibé neineik. Pasu por pasu. Ha'u agradese ba Tatoli, uluk ha'u foin mai. Tatoli promove ha'u hakerek artigu. Husi ne'e ha'u-nia estudante balun ha'u hakerek. Sira inspira husi ne'e? Iya. Sira ha'u hakerek. I ha'u fó traballu ba sira. Traballu, hakerek artigu. Ha'u haree ba públiku iha média. Ne'ebé artigu balu ha'u estudante fó iha ne'e. Balu fó iha média seluk. Tenke ha'u hanesan ne'e. Ida-ne'e buat ki'ikoan ida ne'ebé Institutu Superiór Filozofia Teolojia, ami halo. I tempu barak laran estudante sira sei publika tan livru seluk. Ne'e buat ki'ikoan ida. Agora ne'e kestaun nivel ensinu superiór. Ensinu báziku ba sira oinsá? Ensinu sekundáriu oinsá? Se mestre balu mós seidauk toman hakerek ho estudante oinsá? Agora nia hakerek ne'e uza língua portugés ka tetun? Sá tan ami ne'ebé iha foho, tetun mós ulun na'in, sá tan portugés. Agora ha'u nia, hanorin nia atu hakerek oinsá? Ho lee. Ne'ebé ba ha'u, presiza muda mentalidade ne'e. Ha'u husi mestre sira sai autór. Interesante. Presiza muda mentalidade oinsá atu hamutan iha mundu hakerek no mundu lee. Tanba ko'alia kona-ba literasia ne'e, ko'alia kona-ba kapasidade lee, Ya, no hakerek. No kapasidade hakerek. Ohin ita-boot mensiona ezemplu lubuk ida ISFIT, oinsá atu dezenvolve literasia, oinsá hakerek. Ita-boot sira fó traballu ba estudante sira hakerek, to'o ikus hakerek livru. Tuir ita-nia haree, oinsá para atu dezenvolve, ida-ne'e hakerek. Oinsá para atu dezenvolve literasia liuhusi kapasidade de lee, liuhusi kultura lee. Kapasidade, aumenta kapasidade lee, liuhusi kultura lee. Oke. Primeiru hanesan ne'e. Definisaun literasia ne'e. Agora la'ós lee hakerek sura de'it. Maibé ne'e to'o nia iha kapasidade atu halo analiza ba testu ne'ebé nia lee. No halo krítika ba testu ne'ebé nia lee. Ne'e iha nivel ida ne'ebé, ya. Aas ona. Ita dehan katak, nia ne'e, mahasiswa tenke hanesan ne'e. Eskola universidade tenke hanesan ne'e. Iha ISFIT, buat ki'ikoan ida. Kan baibain kan ita hanorin la estudante sira atu hakerek. Ita haluha mós dala ruma, hanorin sira atu lee. Atu lee. Entaun, ami haruka sira halo rezumu livru. Bahasa Indonesia kan resensi buku. Resensi buku. Fó traballu. Bá lee livru ne'e, halo rezumu livru ne'e, sai traballu. Para ita hatene ninia kapasidade. Nia komprende testu ne'e oinsá. Kan kada parágrafu ne'e iha sentidu. Haruka halo hanesan ne'e. Ezemplu, aprezentasaun. Baibain ami haruka sira hakerek tiha artigu, sira aprezenta. Aprezenta main ideia. Tiha, buat ida ne'e íntimu, ó komprende, ó aprezenta. Ida-ne'e akontese iha ISFIT tanba ninia be ambiente ne'e ho karakterístika formasaun diferente uitoan. Tanba sira hosi semináriu menór bá to'o semináriu maiór, eskola ne'ebá. Ne'ebé bainhira haruka sira hakerek ho Tetun, sira ladún susar. Ho portugés mós hanesan, sira ladún susar. Ladún susar. Balu inglés mós di'ak. Ne'e tanba sira iha abilidade iha língua. I toman ona ho buat ida-ne'e. Ita hein buat ida karik katana ne'e kroat uitoan ona. Karik tiha ona. Tanba sira iha dixiplina, Iya. hahú husi Iya. Semináriu. Iha toman ona buat ne'e. Ita hein karik aumenta. Maibé, se kolega balu, estudante balu ne'ebé la iha toman ida hanesan ne'e, bá ha'u susar uitoan. Sá tan língua mós nia ita sei fraku. So, ida-ne'e ita ko'alia liu kona-ba esperiénsia iha ISFIT. Oinsá atu kapasita ka dezenvolve kultura lee. Tuir ita-boot nia haree, ita sees husi ISFIT. Oinsá maka bele inspira labarik joven sira agora ne'e para bele mout iha mundu lee. Tanba agora iha era dijitalizasaun, hotu-hotu kaer buat ida meta ne'e. Para ida-ne'e. I tuir ita-nia haree, ita-nia pontu de vista kona-ba kultura lee liga ba ita-nia foin-sa'e sira oras ne'e. Di'ak. Ha'u-nia buat ida literasi dijitál importante. Estudante sira, joven sira bele asesu ne'ebá. Agora, uluk kan ema gosta buat ida, poezia. Agora sira barak tiha buat quotes. Termu-termu barak inspirativu ne'ebé iha média. Bahasa. Ya. Bahasa. Sira haree quotes. Tau iha ne'ebá. Habadak, ha'u karik kan ha'u. On the way karik OTW? Termu fraze rua tolu ne'ebé inspira ema. Iha nia sentidu hanesan ne'e. Se ha'u bá ha'u uza telefone ida-ne'e. I ha'u hosi buat ki'ikoan ida-ne'e. Se kakutak manas atu lee artigu. Buat naruk. Buat ne'ebé naruk. Ha'u lee ne'e, ida hosi barak. Kutipan-kutipan barak, inspirasaun barak sira. Toman hosi ne'e. Depois sinta oinsá, ya. Loke tan selu-selu. Agora dijitál, mundu ne'e hanesan iha ita-nia oin. Sei ita-nia liman. Iya, ita-nia liman. Telefone. Ne'e kala telefone. Maibé, ita-nia sosiedade Timor ne'e, iha universidade sira mós hanesan. Estudante sira barak, sira la lee, sira haree liu vídeo. Vídeo mós ida be di'ak ba di'ak. Para audiovisuál la. Ha'u hanoin agora livru mós iha. Livru ida be ita rona de'it mós iha. Husi audiovisuál. Iya. Karik baruk lee, ó rona tiha. Instala tiha aplikasaun ne'e. Sosa tiha livru ne'ebé audio ne'e. Rona. Karik susar, ulun moras bainhira lee. Lee. Bele rona. Ne'e kan teknolojia ne'e oferese ona buat di'ak ba ita. Agora ne'e, fila ba ita. Oinsá atu uza. Oinsá atu uza. Ezemplu, buat ne'e iha. Hakarak hili TikTok ka, hili ida-ne'e. Mas dala barak, agora modo, dala barak maka barak TikTok. Hili TikTok. Iya. Kan problema boot se la iha kultura lee iha Timor, hahú husi inísiu. Padahal buat plataforma agora ne'e mais avansadu. Sá tan AI mós iha ona. GPT ka saida. Ne'e ó husu matéria saida nia iha ne'ebá fó ita kompletu. Ne'e AI. Hakerek artigu sientífiku la to'o loron ida. Ne'e AI nia servisu. Tanba referénsia barak. Iya. Agora ne'e muda ba ita ida-ida. Joven sira. Hakarak hili ida ne'ebé. Agora, ambiente ne'ebé hosi universidade no família iha sosiedade. kria ba sira, la'ós ba buat ida-ne'e. Entaun sira hanoin saida mak sira hili ne'e di'ak liu. Tanba ne'e ba ha'u, liuliu ha'u husi família, eskola, eskola báziku to'o universitáriu. Dosente sira. Pré-eskolár. Ya. Ha'u ona hanorin sira atu utiliza buat ne'e. Mundu agora nakloke. Agora literasi, literasi teknolojia, literasi saúde. Ka literasi ne'e barak-barak ona. Literasi ekonomia. Signifika tenke sensibiliza literasia dijitál ba estudante sira husi pré-eskolár. Husi ida-ne'e. La, ita labele be limita labarik sira atu asesu buat ne'e. Maibé ita lori sira, forma sira, oinsá atu utiliza ho di'ak. Ba ha'u ida-ne'e importante liu. Ha'u buat ida, agora ita seidauk iha Timor, i ema barak seidauk narsá. Maibé nasaun avansadu, ema ha'u uza ona. Ha'u koko uza GPT buat sira-ne'e. Hakerek artigu, maun kansu la fiar. La to'o loron ida. Sura oras. Lalais de'it tanba? Lalais. Hatán artigu bem. Fasil. Lee mós hanesan. Ulun moras ha'u loke de'it be ninia gravasaun. Áudio de'it. Presiza rona áudio. Áudio, rezumu ba livru mós iha. Karik atu komprende livru nia konteúdu ne'e ho di'ak. Ha'u rona de'it nia áudio de rezumu ne'e. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, ha'u lee tiha ha'u ko'alia hanesan profesór doutór. Utilizasaun ne'e ba ita. Ne'e só hirak ne'ebé hatene utiliza literasia dijitál, mas agora barak nunka uza buat ne'e. Ne'e dezafiu ida ba edukasaun iha Timor. Loos. Ba ha'u ita-nia edukasaun iha Timor mais konvensionál. Mais konvensionál. Agora ita ne'e Timor ne'e ukun an iha tempu ne'ebé modernu. Ita ukun an iha sékulu 21. Ne'e avansadu ona. Mundu dijitalizasaun. Mundu dijitalizasaun. Maibé ha'u haree ita hanesan atu bá fali be tempu medieval. Bá fali manuál, hanesan uluk. Ya. Ita hanesan atu halo hasees ita-nia an hosi buat ida teknolojia. Ita labele, ita tenke adapta an ho ida-ne'e. Mezmu ke ita Timor ne'e seidauk iha ekipamentu buat sira ne'ebé mais avansadu hanesan nasaun seluk. Mas ita-nia mentál hanoin ne'e tenke dijitál. Buat ida-ne'e importante ha'u hato'o ba liga ho ida-ne'e. Ha'u-nia esperiénsia ki'ikoan ida. Uluk ha'u sei semináriu. Kolega ba, agora sira amu ona. Hatete ha'u dehan, foho-oan. Kampung an. Ha'u hatete ba nia. Ha'u kampung an, maibé ha'u-nia hanoin la'ós kampung. Hanesan husi Timor. Ha'u menus ekipamentu, mas ha'u-nia hanoin ne'e ha'u modernu uitoan. Ida-ne'e. Ita dezenvolve literasi tenke hanesan ne'e. Uza plataforma sira. Facebook, TikTok. Ya, TikTok buat di'ak barak. Maibé labarik sira hili ida be dansa ne'e. Ne'e desvantajen mós iha. Ya. Agora ita hanesan ne'e, entaun oinsá. Ezemplu, buat ne'e nakloke. Se mestre sira ho be, dosente sira mós be la estimula estudante sira atu haree buat ne'e. Oinsá. Estudante hanoin, nia halimar TikTok di'ak liu loke-loke. Be, dala ruma mestre, mestra baruk loke ida-ne'e, nonton ida-ne'e iha meiudia. Ya labarik sira ne'e, entaun labarik sira halo tuir. So, ko'alia kona-ba literasia, buat barak ita ko'alia kona-ba literasia dijitál, literasia vizuál, vizuál, áudio. Literasia ida, áudio. So, ita liga ba fali ita-boot nia atividade, nu'udar manorin, nu'udar dosente, no liuliu liga ba ita-boot nia atividade nu'udar eskritór. Bainhira ita-boot mensiona katak ha'u hakerek tanba husi inspirasaun husi aman. Oinsá atu hakerek. So, ita-boot hanesan eskritór foin-sa'e ida ne'ebé moris iha okupasaun Indonézia. Ya. Pelumenus ita-boot halo tinan 8, Timor, Ukun an ona. Tinan ualu, pelumenus hanesan ne'e. Se ha'u la sala. Iha tinan ualu, 99, Timor ukun an ona. Maibé iha ita-boot nia prosesu estudu, la'o to'o semináriu, to'o iha Universidade Gadjah Mada, ita-boot hakerek livru. Iha hakerek mós ho dalen Malayu ka Indonézia. Indonézia. Tinan ualu Timor ukun an, mas ita-boot bele hakerek livru ho dalen Indonézia. Ita-boot nia abilidade iha aprende língua Indonézia oinsá? Di'ak. Ne'e ha'u sempre haree ba kotuk. Formasaun uluk iha tama semináriu inísiu. Antes ne'e kan, Timor kan sei uza be, tempu tranzisaun, uza kurríkulu ne'e Indonézia nian. Indonézia. I uza língua Indonézia. Ami ne'ebé remata be eskola sekundária 2009, ne'e sei uza Indonézia. Mezmu ke ami-nia ko'alia ne'e ladún di'ak ona. Maibé ami komprende ho di'ak. Saida mak ko'alia ami komprende. Maibé atu hakerek ne'e susar. Susar. Ha'u hakerek sala beibeik uluk. Ami mestre ida ohin ha'u esplika. Haruka ami hakerek istória. Ne'e, ami-nia liafuan sira sala. Oinsá ha'u atu aprende língua Indonézia. Ida-ne'e karakterístika militár uitoan. Iha semináriu? Semináriu. Forma ami tara be fahi nia ulun. Ami na'in-sia uluk. Amu Augusto Campos. Loron ida maun Kansi bele husu. Oinsá nia forma ami atu aprende língua Indonézia. Ami labele ko'alia lian seluk. Se bainhira ha'u ko'alia, ko'alia lian Indonézia. Termu husi lian Tetun ka Portugés, Inglés mosu, tara be. Ne'e sansaun ida. Sansaun ida. Fahi nia ulun. Ami hanaran tulan bahasa. Depois iha be pastorál oin ne'e, iha ai be, ai ida. Ami hanaran be pohon bahasa. Bainhira ha'u ko'alia Tetun, termu ida de'it. Ha'u tara ba maun Kansi. Ne'e maun Kansi uza. Nia korrente boot hanesan ne'e fahi ulun. Momentu ne'ebá, kolega balu, sira ta'uk. Ne'ebé atu ko'alia lian Indonézia ne'e, sira sente. Labele ko'alia buat ruma. Atu ko'alia mas haree malu hamnasa de'it. Ha'u lae. Ha'u atu bá Indonézia. Ha'u tenke hatene di'ak língua ne'e. Entaun ha'u ko'alia de'it. Ha'u tara fahi ulun ne'e to'o ha'u-nia kakorok ne'e mean. Oras hira, loron ida tomak ka? La'ós loron ida de'it. Karik kolega seluk seidauk ko'alia sala? Ko'alia sala. Oh, ita tara beibeik. Ha'u tara to'o semana ida resin. Mas ne'e forma ditadura hanesan militár, pá. Mas nia rezultadu mak hanesan ne'e. Dala ruma ba ha'u, ha'u haree ida-ne'e. Ema dehan ditadura. Nia valór ne'e, ikus mai ita ku'u ne'e di'ak mak ne'e. Hanesan ita atu kuda be ai ida, haas ida. Be rai ne'e fatuk uitoan. Ita keto hanesan fatuk ne'e, ne'e todan mak ne'e. Maibé depois tau buat sira-ne'e, nia sai mai ne'e buras mak ne'e. Nia fó rezultadu di'ak. Fó rezultadu di'ak. Ami hasai tulan bahasa ne'e, tempu misa, toba no hariis de'it. Ho desportu. Servisu buat sira ami tara. Ne'e ko'alia, ne'e. Bá misa mós tara? Ne'e, ami bá misa tara fali iha be pohon bahasa ne'e. Ne'e fahi ulun. Ne'e oinsá forma ami atu ko'alia. Ko'alia bahasa, bele hatene. Ya, língua Malayu. Língua Indonézia di'ak. Indonézia Malayu. Depois ne'e kalan-kalan ne'e, amu haruka ami hakerek ne'e. Ha'u husi parágrafu ida ba parágrafu rua. To'o pájina ida, liután. Bainhira liu tiha ida prosesu ida ho hanorin ita ho ditadura. To'o ikus ita-boot hakerek livru ida primeiru, ohin ita-boot kona-ba Ya, Goresan Jemari Hati. Goresan Jemari Hati. Sá mak ita-boot sente bainhira livru ne'e prodús ona? Ha'u prodús livru ne'e depois ha'u menang kompetisaun. Hakerek istória barak. Ha'u-nia kolega sira dehan, "Oh, ya, abilidade ida-ne'e. Publika." Ha'u lee tiha. Ha'u haree ida-ne'e rezultadu be hosi be. Ha'u tara be. Kompetisaun, tara be. Tara, fahi nia ulun, fahi ulun ho korrente boot mak ne'e. Bainhira ha'u bá forem, ha'u sempre bá. Forma ita hanesan ne'e. Ne'e mais konvensionál. Uluk. Agora labele aplika, não é? Agora hotu-hotu bazeia ba lei. Lei. Maibé dala ruma, ha'u-nia oan feto. Ha'u sei bele aplika ida-ne'e. Direitus umanus buat ketak ida. Ó mak la'ós fó han. Ne'e. Ha'u hanoin husi ne'e ita ku'u rezultadu. Kestaun ha'u hanoin, kestaun mindset. Kestaun oinsá ita atu kompara situasaun. Agora, se Timor hanesan ne'e beibeik, ita atu eduka be labarik sira maneira ida-ne'e. Ida tenke, oh, labele hanesan ne'e. Ba ha'u dala ruma ita analiza, ita mosu iha be buat ida. Ita la sente neokolonializmu. Ema hatene hela ita ne'e, kestaun literasi ne'e. Ita fraku hela. Tanba sá ita língua hanesan ne'e. Maibé ita nafatin hanesan ne'e. Ha'u hanoin dala ruma ha'u-nia analiza pesoál. Ita tama iha neokolonializmu. Ya, asuntu saida de'it. Liuliu kona-ba edukasaun. Tanba agora baku labele. Baku labele. Baku labele, baku. Halo tuir sira-nia hakarak. Língua mós. Agora dala ruma ita husu ita atu aprende língua seluk. Ita haluha dezenvolve ita-nia língua Tetun. Dala ruma kan ema fó ita be masin-midar. Ita bá hobur. Ita bá hobur tiha ita haluha ita-nia originalidade. Identidade. Ikus mai língua Tetun tama iha problemátiku. Ne'e ba ha'u neokolonializmu. Ne'e iha ona Timor. Kolonializmu baru. Ya. Oinsá mak ita bele hakat liu sasán hirak ne'e? Ne'e dezafiu boot. Ne'e perguntas di'ak. Maibé nia resposta ne'e ha'u hetan iha Amu Zubito. Bainhira nia fó semináriu iha UNTL. Depois nia ko'alia, ami rua ko'alia hamutuk iha ISFIT. Nia propoin buat hirak ida atu rezolve problema língua Timor. Se bainhira atu uza língua portugés, investe barak iha ne'ebá. Obrigatóriu profesór, dosente sira tenke hatene portugés. Agora tinan 20 ona. Mas barak la hatene. Mai hanesan ne'e, inklui ha'u. Buat ida nia propoin ne'ebé mais estremu uitoan. Halo referendu. Signifika oinsá referendu? Halo referendu, hili língua ida ne'e. Para ita hakur tiha buat ida be problema língua ne'e. Pasti ema barak la konkorda. Susar uitoan, difisil uitoan. Difisil. Ita atu tuir, mas ita mós labele tuir hakmatek ho ida hanesan ne'e. Ita seidauk iha kompeténsia para atu halo buat ne'e. Ya. Ha'u hanoin língua Tetun kreda INL ho DIT nian. Sira labele ego demais. Sira labele ego demais atu uza ida ne'ebé. Hamutuk. Mas agora sira ida-idak uza ida-idak ninian. Igreja ne'e mantein. Ida-ne'e ha'u hanoin kestaun rekoñesimentu. Liga liu ba ego. Hakarak ida ne'ebé. So, ita-boot ko'alia dehan presiza dezenvolve língua Tetun, no língua Tetun sei problema. Mas iha ita-boot ninia obra, liuliu liga ba literatura, iha livru Lalehan Tanis, agora foun, kona-ba knananuk moris nian. Ne'e ko'alia liu atu de maneira ida oinsá atu dezenvolve Tetun. Ya. Liuliu Tetun sastra, literatura ninian. Ida-ne'e hanesan maneira ida, ita-boot atu promove Tetun. Liuliu, ida-ne'e presiza ema ne'ebé kriativu, iha kriatividade no imajinasaun aas mak bele hakerek kona-ba literatura hirak ne'e. Pergunta simples de'it. Ohin dehan língua Tetun problema, mas ita-boot rasik ho maneira hakerek literatura dezenvolve Tetun. Tanba sá mak ita-boot hamutan iha mundu literatura? Primeiru hanesan ne'e. Atu dezenvolve ita-nia língua, ne'e metin iha literatura. Sastra ne'e importante. Atu hetan termu foun, ne'e tenke bele, dalan ida mak liuhusi sastra. Hetan termu foun ikus mai hatama iha disionáriu. Ne'e sastra. Dalan ida. Halo peskiza. Haree ba ida-ne'e, ba ha'u atu dezenvolve ida-ne'e, ita promove língua Tetun. Hakerek sai de'it ha'u língua Tetun. Maibé iha ha'u-nia esperiénsia, ha'u la preokupa atu uza Tetun iha ne'ebé. Maun Kansio, anu, maun Kansio hatene. Bainhira ha'u kirim artigu ba Tatoli, ha'u la preokupa atu UNL ka atu KREDA ka DIT. Ha'u bá de'it, depois mak imi edit. Tetun ne'ebé hatene. Termu foun. Ezemplu. Hadak, basuk. Ne'e Tetun orijinál Timor nian. Wa'in. Wa'in. Ha'u hosi hanesan ne'e ema toman ona. Oh, ida-ne'e termu foun. Wa'in, sinónimu husi barak. Basuk kan, liu. Barak liu. Barak liu. Liu basuk. Ne'e demais. Entaun ha'u tenke hakerek ho Tetun. Ema seluk haluha Tetun, husik ba ha'u hadomi Tetun. Tanba ne'e ha'u sempre ho Tetun. Ne'e karik tanba ita-boot husi rai Suai, rai Taroman, tanba ko'alia Tetun terik, Tetun fehan. Ha'u la'ós ema Tetun. Ha'u ema Bunak. Bunak. Ha'u ema Dasarnya Bunak. Ema Bunak. Ha'u ema Bunak. Ha'u-nia apá hosi Bobonaro. Depois ba sira bá hela Fatulik, hola ha'u-nia amá. Se Bunak, oinsá aprende Tetun ne'e? Prosesu aprende Tetun para depois hatene. Problema SMA tenke ko'alia Tetun. Depois iha forma, formasaun, ne'e Tetun terik. Ne'ebé ha'u hatene mós Tetun terik. Ha'u hein poezia sira, bainhira hakerek cerpen sira. Maun Kansio la fiar. Halo ema ne'ebé moris mai, nia hatene Tetun terik. Nia hakerek took, halo took poezia ida. Ne'e mais perfeitu. Nia sentir ne'e kle'an demais. Loron ida ha'u sei kirim poezia ba maun Kansio. Ha'u haruka kolega ida hakerek. Ho Tetun terik. Tetun orijinál. Tetun terik. Tetun terik. Ema Suai ou Ema Suai. Manatuto? Suai. Suai. Ne'e terlalu furak. Ne'e buat ida ita han karik, nia sabór ne'e ita sente, oh. Perfeitu. Ne'e hanesan dalan ida ne'ebé iha klamar. Moris. Ne'e furak demais. Loron ida ha'u sei kirim ba Tatoli. Ko'alia kona-ba literatura ne'e, ita ko'alia kona-ba ohin hanesan ita-boot dehan. Hamosu liafuan foun, no liafuan iha klamar. Ida-ne'e presiza imajinasaun. Buat ne'ebé ohin ko'alia kona-ba literatura, ko'alia kona-ba imajinasaun. Durante ita-boot hakerek livru ne'e, livru antolojia istória badak sira Lalehan Tanis. Ita-boot hetan imajinasaun, inspirasaun ne'e husi ne'ebé? Tanba ko'alia kona-ba literatura, ne'e ko'alia kona-ba ema. Ya. Primeiru, literatura ne'e kan tenke iha analiza, hanoin, imajinasaun. Imajinasaun simples. Primeiru, tenke lee mós ema seluk nia obra. Bele inspira ita. Tanba ne'e lee importante. Atu hamosu buat foun ida lee importante. Lee barak. Atu hakerek tenke lee barak. Atu hakerek lee barak. Depois kuandu lee barak ita sente narsá, ya, nonton tiha vídeo sira. Ha'u hanesan ne'e. Rona tiha kántiku sira. Ha'u uluk hakerek cerpen ida, uluk ha'u atu tuir kompetisaun. Ne'e ha'u nonton filme. Drama. Indonézia ou? Drama kolosal. Eropa nian. Husi ne'e inspira bele hakerek fali istória badak foun. Ya. Tuir ita-boot nia imajinasaun. Kan imajinasaun signifika ba ha'u, imajinasaun signifika semo. Se atu semo ita la iha liras. Liras ne'e ita bele, nia forsa oinsá. Tenke lee. Tenke lee barak para iha. Lee barak. Haree barak. Para riku, riku ho dalen. Iya. Ezemplu ita atu hakerek mas ita nunka lee. Ita-nia kiak iha termu. Ema ne'ebé lee barak, nia termu barak atu uza. Ne'e hanesan ne'e. Ezemplu, Khalil Gibran. Ne'e filózofu. Nia ne'e filózofu. Libanon ida? Libanon ida. Nia ne'e ema sastra. Maibé filózofu mós. Nia reflesaun kona-ba domin no buat sira-ne'e. Ne'e terbaik. Perfeitu. Ne'e la signifika nia la lee. Nia lee barak, nia tuur mesak barak. Nia rona barak. Mak bele. Ko'alia kona-ba ita-boot ninia inspiradór, ko'alia kona-ba Khalil Gibran. Ya. Nia ema filózofu ida, no mós ema Ema sastra ida. Sastra, literatura na'in ida. Ya. So, ita liga ba, tanba ita-boot hakerek literatura. Ita liga ba entre literatura ho filozofia, iha ligasaun ba malu ka lae? Oh, ne'e ha'u dehan katak hanesan be dua sejoli. Ema Indonesia kan dua sejoli yang tidak bisa dipisahkan. Signifika kle'an sá? Filozofia ne'e mãe de todas das ciências. Literatura ko'alia kona-ba moris. Filozofia ko'alia kona-ba moris. Señora ko'alia kona-ba ema. Ko'alia kona-ba ema. La'ós kona-ba ema de'it. Ko'alia kona-ba ema, natureza. Simplesmente dehan katak sastra no filozofia ko'alia kona-ba makrokosmo no mikrokosmo. Makrokosmo signifika ambiente tomak mundu ne'e. Mikrokosmo kona-ba ema. Kultura polítika ne'e iha laran hotu. Filozofia, sastra mós hanesan. Uluk revolusaun nia, ha'u halo ona revolusaun ne'ebé. Ne'e ema halo hatún ditadór ne'e uza be literatura. Uza teatru sira. Filózofu barak mak be mai husi sastra. Sastra barak mai husi filózofu. Iya. Hanesan. Rua iha ligasaun ba malu. Rua iha ligasaun. Agora iha peskiza filozofia hakerek ezemplu. Filozofia domin tuir Khalil Gibran. Bisa. I barak ha'u lee Filsafat Cinta. Nia títulu Filsafat Cinta. Livru. Nia ko'alia kona-ba filózofu sira ne'ebé patah hati. Gagal iha mundu be domin nian. Domin nian. Mas ne'e sira kle'an, reflesaun ne'e kle'an mak ne'e. Ne'e ba ha'u pesoál ha'u ne'ebé ema ne'e estuda filozofia. Ne'e lisensiatura ho mestradu filozofia. Filozofia. Iha Universidade Indonesia. Gadjah Mada? Iya. Lisensiatura iha Unika. Mestradu iha UGM. Ha'u gosta sastra. Ba ha'u rua ne'e hanesan feto no mane. Ne'ebé kompleta malu. Bainhira ita hatudu ita-nia obra literatura, sastra ida. Ó hatama língua filozofia, ho imajinasaun ne'ebé mais dala ruma idealístiku uitoan, uza sentimentu uitoan. Ne'e kona ema nia fuan mak ne'e. Signifika katak tanba ita-boot mós estuda filozofia? Ya. Entaun ita-boot mós hakerek literatura. Istória, literatura. Ema seluk, ba ha'u pesoál hanesan ne'e. Ha'u la hatene ema seluk. Ya, mas kona-ba, oke, mas? Mas filózofu barak, sira gosta be literatura. Ezemplu, Rocky Gerung de'it. Nia ko'alia nia la sente an ema be kutip husi nia ko'alia sira. Sai livru be ontolojia poezia ida ne'e furak. Karik tanba mós língua ne'ebé filsafat iha literatura hanesan. Hotu-hotu língua sastra. Filsafat? La'ós literatura? Sastra. Filsafat la'ós sastra, mas filsafat, tanba iha filsafat sastra hanesan Khalil Gibran. Iha nia sentidu, la, ita haree ba kotuk. Uluk Platão sira hakerek kona-ba nasaun no buat sira-ne'e. Sira la'ós uza língua sientífiku. Hanesan agora ita komprende. Ezemplu, livru Bahasa populár. Repúblika. Platão hakerek kona-ba nasaun. Ne'e uza mais, uza be linguajen sastra. Oke, tanba tempu lalais de'it, tanba daudaun ne'e ita ko'alia kona-ba literasia iha ba Timor-Leste, importánsia literasia ba Timor-Leste. Daudaun ne'e ita-boot ho kolega seluk prodús hela livru foun, ne'e literatura hotu. Ya. Ho títulu Knananuk Moris Nian. Bele halo rezumu badak kona-ba ita-boot nia livru ne'e? Di'ak. Antes ita termina. Di'ak. Livru Knananuk Moris Nian ne'e, Ne'e hanesan antolojia poezia ida. Ideia ne'e mosu bainhira ha'u hakerek hela livru ida. Nia títulu ne'e Lalehan Lakon iha Timor-Leste. Ou Lalehan Haksumik iha Timor-Leste. Ha'u atu publika, ha'u-nia file ne'e virus han tiha. Ida ha'u edit loos ona buat sira. Ha'u tuur, lakleur kolega ne'e mai. Oinsá ita prodús be livru ida. Saida, poezia de'it mós di'ak. Importante ita kontribui uitoan ba Timor ne'e, liuhusi be literatura. Oke. Poezia iha ona ka lae? Nia fó ha'u poezia. Ha'u haree, ami selesiona. Ha'u-nian mós iha, saida, ita publika. Haruka ema seluk haree. Na'in-rua hamutuk, pelumenus na'in ida poezia hira, ida hira? 30 ba leten, parese. Barak. Ya. Tuir planu, sei prodús hela, bainhira mak atu lansa tuir planu? Tanba dala ruma husi sesta semana ne'e laran parese lansa iha Kasait. 29? Ya. Parese lansa iha Kasait. Ya, ka parabéns ba, ya, Elidio, ba ita-boot na'in-rua ne'ebé hakerek livru foun, ou livru literatura foun, títulu Knananuk Moris nian, antolojia poezia. Ikusliu, nu'udar eskritór, ita-boot bele husik hela mensajen ba timoroan sira, ba estudante sira, para sira mós bele hamutan iha mundu hakerek, no dala ruma bele sai eskritór di'ak ba Timor-Leste iha futuru. Ita-boot nia mensajen ikus. Di'ak, antes mensajen ha'u atu kompleta ha'u-nia pergunta. Rezumu barak husi Knananuk Moris ne'e. Ne'e ko'alia kona-ba moris mundu nian. Ne'ebé família sira hasoru terus, kiak, sentimentu kanek, susar. Kona-ba realidade Timor nian. Tanba ne'e ami tau títulu Knananuk Moris. Ne'e knananuk haksolok mós iha, triste mós iha, tanis mós iha. Hotu-hotu iha laran. Iha livru nia laran. Livru nia laran. Agora mensajen ba ha'u-nia kolega sira, joven hanesan ho ha'u, ha'u-nia alin sira. Loke matan, loke hanoin. Hahú hakerek. Hahú hakerek no lee. Ha'u fiar katak ita hatene ona lee no hakerek. Maibé aumenta tan. Aumenta tan. Hakerek no lee ne'e hanesan be kultura ida ne'ebé kuda iha ita-nia hanoin no laran. Hahú hakerek ohin, ema sei temi ó iha tinan 1000 tuirmai depois ó mate. Obrigadu barak ho mensajen forte ida ba timoroan sira, oinsá para sira mós bele hamutan iha mundu hakerek. Dala ida tan obrigadu barak ba eskritór Elidio Augusto Guterres, ne'ebé mai estúdiu atu ko'alia kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste. Hanoin katak ho ita-nia dada-lia badak ida-ne'e bele inspira joven seluk para tempu tuirmai sira mós bele sai hakerek no sai hakerek na'in hanesan ita-boot. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu. Di'ak, haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Programa entrevista eskluziva edisaun ohin, ninin ba ne'e no rohan ba ne'e. Ha'u Câncio Ximenes, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in, no tatoli nafatin, tatoli ba ita-boot sira.